Konkorrente hamutuk na'in 57 maka aplika ona rekrutamentu, husi númeru ne'e balun konkorre ba vaga Supremu Tribunál Justisa na'in 35, no Tribunál Rekursu na'in 22. Komisáriu Komisaun Rekrutamentu, Juís ba Supremu Tribunál Justisa, Pedro Camões relata, totál konkorrente ne'e hamutuk ema na'in 57, maibé na'in 35 konkorre ba vaga Supremu Tribunál Justisa, ne'ebé inklui ona dezembargadór na'in haat. Nia afirma, tuir planu, júri internasionál na'in tolu ho sekretáriu tékniku ida sei mai Timor-Leste iha faze tuirmai hodi halo entrevista no fó ezame eskrita ba konkorrente sira. Mas dehan ba públiku katak hotu-hotu tuir. Sira hotu-hotu mestradu sira, tanba sira númeru totál iha Timor ne'e iha 30 e tal de'it, se sira 35 tama ne'e sira hotu-hotu na'in tolu. Não sei bem, não sei tiha ona, ho tan, aban-bainrua sira mai ho sira-nia sekretáriu ida, ne'ebé bele dehan tolu, aumenta sekretáriu tékniku ida ba haat. Hanesan baibain sempre ha'u ko'alia, aberta ba ema hotu-hotu. La iha exesaun nein sira, basta sira antiguidade de 10 anos, sira konkorre ba Tribunál Supremu, la iha limitasoens. Tenke ser mestradu, juís karreira sira, pelumenus sira-nia antiguidade ne'e iha 8 anos ba leten. Agora ba Tribunál Supremu ne'e sira tenke ser 10 anos ba leten. Entaun simples, sira ne'ebé sei mais prokuradór, mais juís ne'e tenke ser 10 anos ba leten. La'ós juís karreira, ne'e mak jurista, sira tenke ser prova, sira halo servisu ida-ne'e 15 anos e tal. Desde que sira reúne kondisoens ida antiguidade ida 10 ba leten, ba mestradu, no mós ba jurista sira, 15 anos antiguidade de servisu, defensór, advogadu, mestre sira, sira dosente mestradu sira, doutoradu sira, kuandu sira reúne kondisoens 15 anos de esperiénsia, sira bele. Entretantu, Komisaun Rekrutamentu na'in tolu ne'e nomeadu tuir Dekretu Prezidente Repúblika númeru 13/2025, ho objetivu maka atu garante transparénsia no eselénsia institusionál iha prosesu selesaun juís ba Supremu Tribunál Justisa no Tribunál Rekursu nian. Enkuantu jurista internasionál na'in tolu ne'e mai husi nasaun Portugal, ne'ebé sei halo sira-nia servisu iha etapa tolu, maka hanesan avaliasaun dokumentu, ezame eskrita no entrevista profisionál. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.